Croeso i Sgorio a tymor newydd hapus i chi gyd. Byddwn ni'n dod o'r gorau o bêl-droed Cymru i chi bob nos lun dros y misoedd nesa. A ni'n dechrau fan hyn yn Llansawel yn yr Heilwen. Nawr nhw y pencampwyr Cyngred y De tymor diwetha, felly tîm Andy Dyer yn ôl yn Uwch Gynghrair Cymru am y tro cyntaf ers 1997. Pen-y-bont oedd y gwrthwynebwyr a'r clybiau wedi cwrdd penwythnos diwetha hefyd. Pen-y-bont yn ennill yn gyfforddus o 2 gol i 0 yng Nghwpan Nathaniel. Capten Pen-y-bont Uwch Gynghrair, Owen yn isel anisgwyliadwy. A mae'n cael cyfle arall i'r hoeddi mewn ydi o. Cyrcoff yn brwydro'n dda, mae wedi gyd yn ardderchog y bel at y postyn pella yna. I'r hwyd ochr mae'n mynd. Ond fe nath Cyrcoff yn ardderchog fanna. Ie, bog oedd ar y postyn pella. Nefyd o dar y cae, ond mae'r cwysau di'r postyn pella ni'n da. Davies, allai chadw fewn gall. Ac yn y diwedd mae bel yn cael ei chlirio gan Price. Cyfle arall Pritchard fel yma. Pel arall i mewn chwilio am Clayton Green. Green yn cael ei benni ddi o'r raid fe Mestyn. Mae di chadw'n fyw, mae di gyd yn dda! A mae'r peniad yn mynd mewn yn y diwedd a Crôl sydd wedi gweithio mor galed gydol y gêm. Yn ei gêm gyntaf erioed yn Uwch Gynghrair Cymru. Yn rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Nath Green yn gampus, a mae Crôl di manteisio, a mae Pen-y-bont ar y blaen o gol i 0. Ie, diolch yn poeni faint anno, mae wedi bod Clayton Green yn gampus. Ti weld o, Crôl yn edrych o ddiwrthydd un o'r ongl arall. Dydy Evans sy'n gwybod lle mae o, mae wedi dod o ochr dall o rwan. Dwi'n gwybod Sgorio. Llithriad gan Gammon, Crôl. Nawr te, cyfleu o gydio! Oedd honna yn gampus. Oedd honna yn hollol gampus. A mae'r bachgen ifanc 20 oed yn ei gêm gyntaf yn Uwch Gynghrair Cymru yn perfformio mewn ffordd y byddai reolwr o. Un o'r sgorwyr gore'n hanes yr Uwch Gynghrair yn falch ohono fo. Ac yn sydyn, mae'r gêm a di troi ar ei phen. Llansawel 0, Pen-y-bont 2. Cyn Owen bydd yn tanio hon. Fo sy'n ei chymryd taro'r bar. Dydy'r sgil yma wrth gwrs ydy. Di fyny a lawr i, Diolch yn rhaid gymaint o bwer â ni, ydy. Mae'n dda pasio i wrth grymannu hi efo ti mewn i'r droed na. Mae'n dda magic wand bach gynno fo. Sage, cael ei gleisio dem. Mae'r golwr yn aros ar un Bowen yn mynd amdani hi. Ia, a mae o'n teimlo bod o'n gyfle. Nath Borg ddefnyddio ei brofiad. Oedd o lle oedd angen i Borg fod yn doedd. Bale at Davies. At Cyrcoff yn gwahodd, wer ar ei holl i, a wer yn gyflym, mae'r hi gyflym, mae wer i mewn, arbediad da iawn gan Pennac, arbediad campus, ac os mi fyddai di bod yn gol gampus, am ddiffyn difrifol, ond wer yn cael ei atal gan waith ardderchog Pennac. Yna gyfle arall fan hyn. Nawr te sbio chwarae teg ar Evans, Pritchard ydy'r dyn. Mae Pritchard yn gydio, Pennac yn arbed. A chwarae teg ath y bel syth ato fo, ond mae Pennac wedi cael 5 munud da. Ie, mae'n wedi droed chwith o fanna. Mae'n cael y siawns i fi gymryd yr edgyd ar y draws y golwr. Mae wedi agor y gornel bella ar draws y golwr i fyny iddo fo un. Mewn â hi eto, oedd hi ar y llinell ath y golwr i methu hi'n llwyr. O, maen nhw'n dod mor agos nawr, mor agos. Campus. A'r eilydd oth ymlaen Billy Borg yn ei chlirio hi. Dwi'n cymryd oedd hi ddim i gyd dros y llinell gol. Ar ôl treulio'r tymor dwytha yng Nghynghrair y Gogledd, mae'r Flint yn dychwelyd yn syth i'r Uwch Gynghrair. Yn ei herio roedd Met Caerdydd sydd wedi colli 2 o gewri'r amddiffyn, Emlyn Lewis a Kyle McCarthy dros yr haf. Cyfnod newydd i'r sidanwyr a'r myfyrwyr felly ar ddechrau tymor newydd. Tymor, mynd yn hir, chwilio am Josh Jones. Bel yn cyrraedd Jones ar ergyd dros Alex Lang ac i mewn i gefn y rwyd. 8 munud a hanner wedi chwarae yma ar gair castell ac allan o nunlla mae'r Flint ar y blaen. Y bel hir a Joshua Jones yn gorffan yn gilfyd dros ben Lang. Faben
At Rhys, cyfle i Rhys droi. Alla mae'n dod at Jones. Jones. Heibio i Pigram. Bel tuag at post yn pella, mae Tymor clirio. Rosgro, Cabongo, cyfle mergyd, gwrand Dixon Cabongo! A mae Dixon Cabongo yn rhoi ti yng ngornel isa rhwyd, heibio i Jack Flint. Wel, Cabongo fod digon amser ar y milcwrt i ergydio, a dim camgymeriad ganddo fo. Rosgro, dod yn ddefn. Joel Edwards. Jones, pas hyfryd tu mewn tuag at Rosgro. Rosgro, heibio i Harry Owen, yr ergyd gan Rosgro. Dros y trawst, wel, symudiad hyfryd o fanna. Phillips, ceisio rhyddhau. Pigram, lle rwan, o flaen. Pigram ar draws i'r canol. Mer, ond mi oedd hi'n anodd i George Mer y fanna. Mi gafodd o'i ergyd ar y targed, ond syth i ddwylo Alex Lang yn y gol. Bel i mewn. Tuag at y postyn pella. Harry Owen yn clirio dan bwysa. Bel yn cyrraedd Sam Jones. Jones ar ergyd! Trw pawb, heibio i Flint ac i gefn y rhwyd. A mae Sam Jones wedi rhoi Mets Gaerdydd ar y blaen. Flint yn y gol, methu gweld yr ergyd y dod. Heibio i pawb. Sam Jones yn sgorio ail gol Mets Gaerdydd o'r pnawn. Flint rolio'r bel allan at Modimo yn yr amser sydd wedi cael ei chwanegu at diwedd y gêm rwan. Ben Hughes, os da gyfle hwyr yma, bel ar draws, disgyn ar y post yn pella i Pigram a cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Cadwaladr. Gwaith arwrol gan yr amddiffynwr. Ben Hughes ar bel ar draws, yr ergyd gan Pigram. Meddwl siŵr fo honna mynd i gefn y rhwyd, ond o'n unlla fodd Cadwaladr i'r adwy. We created enough chances there to, especially second half, to go and score a couple of goals. Cardiff Met really good in terms of their shape and their rotations, but you know I thought we were good for a draw at least there. And it's a good game to get back into. So I've just said to our young lads there, you give me that every week. As I said, we were still going right to the end, and they were dropping down on their feet. Gyda Cei Conan colli sawl chwaraewr dylanwadol dros yr haf, roedd gobeithio'n Hwlffordd yn uchel am ddechrau dair tymor gyda Ben Amon a Kyle McCarthy wedi ymuno ar adar gleision. Edwards, Wandwe, Disney, Morgan methu dal i afal ar y bel, dyma Corey Shepherd, Dan Hawkins, Harry John, Amon wedi mynd ar ei rediad Harry John, mae'n le'r ochr chwyth mae gan Corey Shepherd. Jacob Owen, Amon ydy'r targed, a mi gyrraeddodd o Ben Amon. Creisiad hyfryd gan Jacob Owen. A mi oedd Ben Amon, wel o fewn modfeddi yn y fan yna i roed yr ymwelwyr ar y blaen. McCarthy, Hawkins, Shepherd, hyfryd yn ôl at Hawkins. Shepherd, ceisio ei gosod ti fewn at Harry John, cael ei lorio yn y cort! A mae gico'r sbotin i Hwlffordd. Harry John, mi gafodd o'i lorio i draed o'n rhy gyflym o lawer. 8 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A mae yna gyfle fan hyn i'r ymwelwyr fynd ar y blaen. Mr Griffith, sicrhau fod pawb ag eithrio Ben Amon a George Ratcliffe y tu allan i'r cort. Dim problem o gwbl i Ben Amon. I lawr y canol, Ratcliffe yn mynd i'w dde. Doedd o'm yn agos ati hi, yr ymwelwyr ar y blaen. Disney ar gicrydd at Noah Edwards, dyma ffwmpa Mwandwe ar y droed e, Mwandwe, ergyd y fan hyn, Mwandwe! Chafodd y golwr ddim cyffyrddiad arni, a dyna'r gosa mae Cei Conan wedi dod yn yr ail hanner os nad y gêm i gyd ffwmpa Mwandwe. Rhys Hughes, ffwmpa Mwandwe, mae Berry, mae Duggan yn y cwrt, Mwandwe yn troi naill ffordd o'r llall, yn ôl at Rhys Hughes, yr ergyd, o na chi arbediad, mi gymodd i wiriad, dwi'n credu oddi ar Kyle McCarthy. Rhys Hughes, arbediad o'r safon ucha.
Walters, mae'n 3 yn erbyn 3 yn fan hyn. Owain Jones, Ben Fawcett, Greg Walters, Fawcett yn ôl at Walters. Walters eich ddwytho'r bel ar ei droed chwith. Walters, dyma Ricky Watts. Watts, codi'r bel yn edrych am Fawcett. Fawcett! A'r bel ar draws y llinell gol. Mae rai bod y golwr wedi cael rhyw fath o gyffyrddiad yn y fan yna. A rwsyd rhywfodd, mae'r bel yn aros allan. Neb mewn crys dyn hanner Geicon nawr cae. Agosau at y 5 munud ola o'r bel yn cael ei dwyn am yna gyfle yn Jacob Owen. Mae Owain Jones o'i flaen o. Owen yn sgwar at Fawcett. Fawcett i gwneud ti'n ddwy. Ben Fawcett. Wel, am gyfle i sicrhau'r triffwynt i'r ymwelwyr. A Ben Fawcett, mor glinigol fel arfer. Ond yn hynod wastraffus. Looking, at the end of last season, the cup final, I think we've got 10 out of the 16 of our squad that they're here no more. So, it's going to be a long, tough season. I think we've got roughly around 60-70 assists and goals that we need to replace. And I think obviously, we've just got to work as a staff and we've got to work hard to maximise what we've got out there on the pitch. In fairness to the youngsters, they're maturing every game and it's a stronger squad really because I've got everybody fit almost, so it makes a big difference when I can bring the 3 lads I brought in off the bench today, or the 4 boys off the bench. Whereas last year, we had a lot of under-19s in that situation, but everybody acquitted themselves great and we just move on to next week now. Nawr mae un gêm yn llai yn Uwch Gynghrair Cymru penwythnos yma. Gêm y Seintiau Newydd yn erbyn Caernarfon wedi ei gohirio. Mae'n reswm da iawn am hynny. Y Seintiau yn cwrdd â Petro Cup yn rownd ragbrofol Cynghrair Ewropa. Pob lwc i'r pencampwyr gyda honna nos fori wrth gwrs. Nawr, un rownd yn anffodus, barodd ymgyrch Ewropeaidd y Bala, ond nhw mor anlwcus i golli yn amser ychwanegol yn erbyn Paide o Estonia. Mae dros 2 wythnos di pasio ers y gêm yna yn Ewrop. Roedd Colin Caton a'i dîm wedi cael digon o amser i lyfu eu clwyfau felly cyn y tymor domestig ddechrau. Y bari oedd i gwrthwynebwyr a tîm Steve Jenkins yn gobeithio dychwelyd i'r 6 ucha am y tro cyntaf ers 2021. Kyle Harrison ar peniad, mlaen gan Ross White. Josh Yorwerth yn camu allan o'r amddiffyn. Callum Seitin codi hwnna'n uchel. Alex Downs yn delio efo. Peniad Keenan Patson allan at Robbie Wilmot. Mae'n le gan Wilmot yn fan hyn. Be allith o wneud? Canfod Evan Press, mae o'r ymwyl y Cwrt Cosby ar gydhyfryd gan Evan Press sy'n taro'r trawst am gyfle gwych i'r bari. Evan Press wedi creu lle i'w hun ar ymwyl y Cwrt Cosby. Y bel dal i mewn i'r canol! A Cain McLagan sy'n rhwydo ond fydd hi ddim yn cyfru. Mae'r lliman i fyny ar yr ystlys bella. Carcbo ar tafliad. Michael George yn codi hwnna'n uchel. Dim yn clirio hi'n bell. Aaron Edwards yn rheoli'n dda ac yn tanio hwnna i'r canol. Ac oedd 'na gyffyrddiad yn fan'na. Gan Callum Seinti. Hulbert yn rheoli'n dda. McLagan yn trio roi hi nôl i'w lwybr o. Ergyd isel gan Oli Hulbert i'r postyn agosa. Ac mae'r tîm cartra ar y blaen. Oli Hulbert. 3 yn y wal i'r bari. Be all y Bala wneud o fan hyn. Robles yn ergydio. Ond yn taro'r trawst. Peniad Yorwerth. Ac allan gan Elliot Richards. Wel, am gyfle i'r Bala i nion i'r sgôr. Ymlaen â hi gan Aaron Edwards. Mae'n derbyn hi nôl gan Newell Aberdaki. Ar ymwyl y Cwrt Cosby ydi Aberdaki wedi cael ei faclu fyna. Yndi, mae'n gic o'r smotyn. Meddwl dyfarn o'r Ben Williams. Aberdaki di trio dod am yn ôl yn y Cwrt Cosby, wedi cael ei ddal gan y dacl fler na, ac mi fydd hi'n gic o'r smotyn. Cyfle i'r Bala i nionni'r sgôr yn fan hyn.
George Newell felly i gymryd y gic o'r smotyn. A Newell yn anfon y golwr Liam Armstrong i'r cyfeiriad anghywir. A'r bala nôl yn y gêm yma. Tafled hir i ddod yma'n hyn gan Michael George. Penod mlaen gan Josh Orwerth. Hulbert, ergyd dros y trawst. Wilmot i'r canol. A'r peniad yna yn gorfod cael ei harbed. Ddwywaith gan Joel Torrance. Cyn cael ei chlirio dde ar y linell. Mwy neu lai. Robbie Wilmot. Yn croesi, chwip i'r canol. Chwip y groesiad i'r canol. A Keenan Patton methu cysylltu'n lan efo'r bêl. Mi gafodd o gyfle i ymestyn am honna. Ond oedd o methu. Bydd Aberystwyth yn gobeithio osgoi tymor arall tua'r gwylodion ar ôl dianc rhag y cwymp o drwch blewyn ar ddiwrnod ola'r tymor, a hynny am yr ail waith yn olynol. Yn ei heria oedd y Drenewydd oedd heb golli yn erbyn y gwirthadeuon yn ei 5 gêm diwethaf. Eto symudiad gwahanol gan y Drenewydd. Sharp at y postyn pella. Smith yn penio lawr. Dim trosedd, peniad rhydd. Dyle fe di wneud yn well. Ismail yn colli'r bêl. Gwaith da gan Iwan Lewis. Owen yw hwn. Owen! A'r peniad chydig heibio'r postyn gan Christoph Asiamale. Cyfle gore Aberystwyth o'r hanner. Owen, un cyfle arall efalle. Yn y bas ymlaen fan hyn i Jonathan Evans. Evans! Postyn e mewn! Ac Aberystwyth ar y blaen. Yn eiliadau ola'r hanner. John Owen yn creu y lle gan Jonathan Evans i ergyd Ishel yn Ciro Swindell yn taro'r postyn e mewn. Ismail i mewn. Peniad lawr gan Oswell. Wel, mae ar darget y tro hwn gan yr ymosodwr. Ond Dave Jones yn casglu'n gyffwrddus a dyma'r sgoriwr. Jonathan Evans wedi gweld y gol geidwad oddi ar ei linell. Chydig dros y bar. Gwych gan Jonathan Evans. Peniad lawr. A'r gol yn cael ei sgorio. A'r Drenewydd yn gyfartal a Jason Oswell o'r diwedd sydd i chael ei. Mae'n y gyfle i fynd i'r dde. Frankie Ealing. Mewn i John Owen sy'n troi'n gelfydd. Mae'n mynd am ergyd! Eto chydig dros y traws gan John Owen. Mae gan Calvin Smith. 4 yn disgwyl croesiad. Mae'n ddwfwn. Mae Dave Jones. Mae wedi gadael i gwmpo. Mae Callum Roberts yn rwydo. Camgymeriad erchyll gan gol geidwad Aberystwyth. A'r Drenewydd ar y blaen. Pas wych i ryddhau Ismael. Ismael! A mae'r gol wedi dod i Oswell. Oswell yn rwydo'i ail. Wel, y bas letraws o'r cefn yn wych i ryddhau yr asgellwr Ismael. Fe'n twyllo Rhys Davies a Jason Oswell y blaenwr yn claddu'r bêl heibio i Dave Jones. Sharp wedi darllen y bas. Fe'n bwydo Ismael. Mae Locke yn rhydd. Josh Locke. Locke ar ei drod fe! Ac mae'n bedyr. A gwyliwch y sgoriwr yma. Mae dyfodol disglaen i hwn. Mae'n siŵr. Boiake. Cyfle cyntaf i rhedeg at amddiffyn Aberystwyth. Boiake, cyfle am ergyd. Bodfeddi heibio'r postyn. Gan Hannock Boiake.
Wel, bron i bedair, droi'n 5 yn fanna. Cyffyrddiad cynta yr eilydd. Dwi'n meddwl dwi wedi chwarae yn da iawn yn y cyntaf a jyst dim wedi sgorio gol, ond chwarae teg i Aber, maen nhw'n tîm tough i chwarae yn erbyn, ond yr ail hanner, dyn ni wedi dod allan a sgorio'r goliau, so yeah, hapus. Anthony, the turning point of the game was Dave Jones' error. Yeah, it's one of them things, it happens, and as a goalkeeper it gets highlighted, but the disappointing was conceding the one just after that again. So we got in the half-time in front. Yes, they created chances, so do we. Just lost our way for a 5-minute spell, which ultimately cost the game. Y dre newydd yn saethu dop y Cynghrair felly, ac nid y dechrau delfrydol i'r Flint nag i Lansawel, gyda'r ddau glwb yn colli i gema agoriadol. I Gynghrair y de, ac roedd y newydd yfodiad Pen-y-bont ar ei holl o 1-0 ar yr egwyl yn erbyn Gwytre United, a dyblodd Jordan Edwards y fantais gyda'r peniad yma ar yr awr. Mond 6 munud gymrodd hi, Keen Watts sgorio ei ail gol o'r gêm, wrth giro gol geidwad Pen-y-bont, Jacob Island. Fe gafodd y tîm cartra reswm i ddathlu wedi 70 o funudau gyda'r ergyd yma o bellter gan Owen Orford i ddod ar sgôr yn 1-2. Ond doedd hi ddim i fod i Pen-y-bont gyda'r chwaraewr canol cae Keen Watts yn cipio i drydedd gol o'r gêm, hat-trick i Watts a gobeithio'n y cochion yn deilchion. Ac i rwbio halan yn y briw fe sgoriodd Leon Rayner wedi 75 o funudau. Y sgôr terfynol felly yn 5-1 i Gwytre United a Pen-y-bont yn dal i edrych am ei 3 phwynt cyntaf o'r tymor. Ar ôl ennill i 2 gêm agoriadol, mae adar gleision Tre Thomas yn saethu i fri Cynghrair y de, tra fod y clwb newydd Pen-y-bont sydd dal heb ennill gêm ar waelodion y tabl. Mae e-bus ar fri Cynghrair y Gogledd ar ôl ennill i 2 gêm gyntaf ac Caer Sws yn dyn ar ei sodla. Bai Colwyn sy'n eistedd yng nghanol y tabl ar ôl disgyn o'r Uwch Gynghrair ddiwedd tymor dwytha. A dyna ni felly, wythnos gyntaf tymor wedi dod i ben, dyma 9 mis i fynd, a nawn ni ddilyn y cyfan, cofiwch am yr uchafbwyntiau nos Lun nesa. Ond cyn hynny, nos Sadwrn, ni'n fyw ar yr ofal. Carnarfon yn cwrdd a Hwlffordd, mae'n fyw ar-lein, ac ar eich teledu clyfar chi. Byddwn ni gyda chi am 5 o'r gloch. Tan hynny, hwyl fawr i chi.